Иртнӗ ҫул грипп чирӗнчен сыхланас тесе 500 000 ытла ҫын вакцинаци тунӑ. Кӑҫал вара ҫак кӑтартӑва ӳстерме тӗллев лартнӑ. Мӗншӗн тесен грипран сыхланман ҫынсем чирлесен вакцинаци тунисене те ертме пултараҫҫӗ. Грипп ҫулне пӳлес тесен халӑхӑн сахалтан та 40 процентне прививка туса ӗлкӗрмелле. Ҫанталӑк кӗр енне сулӑнма пуҫласан чир-чӗр вӑхӑчӗ пуҫланать. Кашни ҫын хӑй тӗллӗн ӗҫрен ыйтса кайса вакцинаци тӑвасси вӑхӑта та нумай илет, тухӑҫлӑхӗ те пысӑках мар. Ҫавӑнпа Сывлӑх сыхлав министерстви республикӑри организаци ертӳҫисене хӑйсене вакцина туянма сӗнет. Ку, паллах, тупӑшлӑрах та пулса тухать. Василий Чапаев ячӗллӗ заводра 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе кам килсе грипран сыхланас тет, ӑна тӳлевсӗрех прививка туса яраҫҫӗ. Хальлӗхе кунта 1000 вакцина илсе хунӑ. Укол тума килӗшменнисемпе тухтӑрсем куҫа-куҫӑн калаҫса вакцина усӑлӑхне ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ эпир Чапаев ячӗпе хисепленсе тӑракан производство объединенийӗпе ӗнтӗ тата ӗҫлетпӗр. Кашни ҫулах эпир килӗшӳ туса вӗсемпеле халӑха, кунта ӗҫлекен халӑха вакцинацилес ӗҫе йӗркелесе пынӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫула ҫак заводра ӗҫлекенсен 40 процентне яхӑн вакцинацилеме палӑртса хунӑ. Прививка тунӑ вӑхӑтра ҫыннӑн сывӑ пулмалла, юн пусӑмӗпе ӳт-пӳ температури те йӗркере тӑмалла. Чӑваш Енри Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑна 170 000 ҫынна прививка тумалӑх вакцина кӳрсе килнӗ. Ку, паллах, кирлӗ чухлин ҫурри ҫеҫ. Ачасем валли вара уйрӑм вакцина. Хальлӗхе 80 000 ытла пепкене прививка тума май пур. Ытларах чухне вакцина пирӗн кӗркуннехи, хӗллехи вӑхӑтра кӑна килсе ҫитетчӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ вакцина ҫуллахи вӑхӑтрах халӗ уже килсе ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эпир организацисемпе предприятисене тата бюджет организацийӗнче ӗҫлекенсене тата вӑрах чире кайнӑ ҫынсене паянхи кун ӗнтӗ хамӑр хула клиника центрне йыхравлатпӑр. Килсе вӑхӑтра вакцинациленме чӗнетпӗр. Мӗншӗн-ха иртерех чӗнетпӗр? Мӗншӗн тесессӗн ҫак вакцинӑна организма кӗртсессӗн тепӗр 2-4 эрнерен кӑна организм иммун системи хатӗрленсе ҫитет. Хальлӗхе вакцинацие килнисем ҫукпа пӗрех. Пурте пӗлмеҫҫӗ-ха. Елена Митрофанова вара пуринчен малтан прививка тӑвас тенӗ. Иртнӗ ҫулсенче вӑл вакцинаци туман пирки йывӑр чирлесе кайнӑ. Хӑранӑ, кунта килнӗ, врачсемпе калаҫнӑ, халь этот тата лайӑхрах шут тытрӑм. Вӗсем каласа панӑ мана, мӗнле вакцина вӑл, мӗнле пулӑшать, мӗнле симптомсем каран пулма пултараҫҫӗ. Температура, пыр тӗрӗслеҫҫӗ, давлени тӗрӗслеҫҫӗ. Как раз ҫыннӑн лайӑх хӑйне туймалла. Если кӑштах чирлес туйӑм пулнӑ-тӑк-и, уна тӑвасах тӑмалла мар. Авӑн уйӑхӗнче ачасем шкула кайма пуҫлаҫҫӗ. Ахӑртнех унта пӗри чирлет пулсан ыттисем те хавшама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пурин те вакцинаци туса ӗлкӗрсен лайӑх пулӗччӗ тесе пӗлтерет Сывлӑх сыхлав министерстви. Тен, кӑҫал эпидеми тапхӑрне те ҫӑмӑллӑн ирттерсе яма май пулӗ. Паянтан прививкӑна республикӑра пурӑнакансем хӑйсем ҫӳрекен больницӑра тутарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин.